tagak bendera Apak lai. Padahal saudara urang ko lah tagak bendera Apak se yang alun nyo, Pak. Baa tu, Pak? Lah, itu jangan matagak bendera dah kau. Cuma bendera nan tagak lamo tu ilang lah contoh dah kau. Yo, Apak, padahal lah jaleh bendera Apak ilang, alun jo Apak bali-bali lai doh. Urang lah tagakan bendera, sudah lah. Lah, ini ingin bali bendera dah kau ka pasa. Tapi lu sempak pai ka pasa, cana kini ka pai ka pasa lu tu dah kau. Ah, nak iko Pak, awak bali, Pak bali se bendera awak ko baa? Bara nak ka jua? 50.000, Pak. Nak maha bana jua bendera ko kah? Baa lo kok maha, Pak? Bendera merah putih ko bendera NKRI, Pak. NKRI ko hargo mati, Pak. Ndak bisa ditawar-tawar doh, Pak. Oi, lagu ang tapuak-puak. Rancak lagu den mah, Dang. Lagu den noh, deh. Ai, cak ni, Dang, lagu kami ko. Ah, lagu ang. Ah, ai, Dang, salah. Indonesia, merah darahku, putih tulangku, bersatu dalam semangatku. Oi, ang iriang lagu den ko, lagu tapuak-puak ang main kah? Pandai main gitar ang? Pandai main gitar ang mah. Tapuak-puak gitar ang ko. Lagu ang tu antah apo-apo. Lagu den lah salah, lagu Indonesia lagu den mah. Lagu Indonesia, lagu ang kecek nan lagu Rhoma Irama tadi. Lagu Rhoma Irama lah, cak. Payah urusan daripada pakak ko mah. Daripada balagu ah. Mintak sumbangan, Wak. Bah, mintak sumbangan satiok-tiok rumah. Kan kini 17 Agustus ko, awak mintak sumbangan, jadi beko dapek pitih sajo neh, awak bagi tigo. Bah. Beko ketahuan dek warga tu ko, kanai berang wak. Ndak doh, ge ketahuan doh. Ndak itu doh, Bel. Wak mintak sumbangan kecek rumah ko untuak acara 17 Agustus tu, wak bagi tigo hasil e, Bah. Deh, yo, Pak. Itu kecek tadi, itu kecek den mah. Itulah kecek ang liek. Deh. Oi, ang, den maadon acara 17 Agustus di Kampuang Suduik. Kini mintak pitih ang. Pitih tu, Bang. Ang ka makan karupuak ndak? Ah, tu pitih tu mah, kecek ado pitih. Amuah, Bang, suruah bali talua ka lapau. Ndak ado tu doh, ang batua-batua. Pitih balanjo ang, kecek apo? Ang, apo ang ni, eh? Ang pitih ang, kecek lo. Ndak ado, Bang. Dah pareso ah? Pareso lah. Awak se ndak ado sako doh. Apo ang ni lah? Ang pitih ang lo. Mano ado pitih? Sai. Ndak ado sako, Bang. Eh, apo, eh? Ang, kalau ndak ado pitih ang, den bocoran, den tanggaan ban ang sabalah. Ma pitih ang. Oi, ma pitih ang. Ado pitih, Bang. Ndak. Ko, ko. Disuruah ndak mau, Bang. Ndak, manga suruah ndak mau, ndak ado doh. Beko mintak je lai, mintak je lai, ndak ado doh. Ah. Mintak je lai, pai ni lai, pai ni lai. Ini ada, Bang. Ada apa, pai ni, pai ni. Pai ni lai. Kak, Kak, geng Abil ni kompas-kompas dari kami, Kak. Sia yang kompas, eh? Geng Abil tu, Kak, ah. Sia yang nyo kompasnyo? Oh, Kak. Oh, kalian nyo kompasnyo sadolah, eh? Yo, nyo mintak jadi, astagfirullah. Ayo, pailah kalian lai, Kak, kecek inyo ko. Ko lain mah lumayan mah daripada yang pun. Ciek, Bang. Oi, nyo sabana yo. Ang nyimpan pitih untuak ang diri ang surang. Untuak apo dek ang do, 17 Agustus dek ang do? Ang yo lai, ang yo lai, ang yo lai. Nak pasang mintak kanai berang dek den do. Dek, aden patang ko yo takuik. Kini ndak ado takuik, den lah panik. Kini ndak ado takuik jo ang do. Dek. Eh, den nak lari se. Dek. Dari patang ko den lari se. Urusan itu manga agak-agak kami. Oi, aden ko siko ko mati anak-anak ko manangih-nangih, den lai tahu. Ang palak inyo lai tahu, inyo lai untuak pitih untuak ama nyo untuak bali talua dek ang. Murah, Bang. Preman kau, Bang. Yo, tampak lah, dah kaluar jurusan dua. Lai. Yo, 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 yo. Ulang yo sakali lai. Caliaklah. Jan tabang kato tu lai jaleh dek ang tu. Lai, lai, lai. Oi, ang baduo, ang bao kawan ang ko lai, ah. Makan saya ikan asin, ya Oma, ya Oma. Makan kami ayam goreng, ya Oma, ya Oma. Baju kami bagus-bagus, ya Oma, ya Oma. Rumah kami kayu-kayu, ya Oma, ya Oma. Rumah kami istana, ya Oma, ya Oma. Hai orang miskin, hai orang kaya, marilah kita saling bantu-membantu untuk menuju Indonesia yang maju. Kampuang Suduik, jalan.